Selamün aleyküm arkadaşlar, Kuruluş Osman'ın yeni bir analiz videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda Sultan Mesud'un yeniden tahta çıkışından bahsedeceğiz. Arkadaşlar, hepinizin bildiği gibi Mongol Koroleş, Osman'ın bir parçası oldu. Ve Moğol komutanı Niman kesin olarak Osman'a Sultan Mesud'un nerede olduğunu soracaktır, yani tahminimize göre Osman Moğollara Sultan Mesud'un yaşadığını söyleyecek ve Moğollar Alauddin'i öldürüp Sultan Mesud'u yeniden tahta çıkaracak. Tahminimize göre 22 Şubat'ta yayınlanacak. Arkadaşlar, bu konudaki fikriniz nedir, yorum kısmından bize bildirin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, o zamana kadar Allah'a emanet.